Rũndã rẽnda d gãndg bilba d dat n tigma yɛl wʋsgo tɩ yɩ sɩl fãnta ned wa baa no-loeerã sã n wa wãagdme bɩ tɩ ned fãa paama bũmbu n tõog n zãada tɩ le gũud Wẽnd sẽn na n leb n le kord taab yaa tɩ vɩɩmã yaa wotone, yaa tiginga, yaa sãẽgre. Yãmb pa tõe so-kãnge, yaa tiginga, yaa sãẽgre, hatta tɩ wa tɩ ya taaba imma tɩ yaa arzẽna, imma tɩ yaa bugmã. Wẽnd zãag ned tiging ning sẽn be bugmã, yẽ sãẽgr ka le be beene. Tiging ning sẽn be arzẽna, yẽ sãẽgr ka le be be. Sẽn kell gill fãa gilla kɛp wã, fo nonga neda y na n welgame, y pa nong neda y na n welgame. Ya welgr wotone bala n tɩ yɛsd n bala. Donc Wẽnda sõngd fãa. Donc kɩtame tɩ rẽnda Qur'ana nim yetame tɩ ulil albaba. Ulil albaba yaa bõe buudu? Yaa yɛm bɛɛl dãmba sẽn lebg n le yama rãmb b sẽn tũusi, lebg n le tɩ tũus pʋgẽ beene yaa bãmb dãmba yell n be tɩ sãn pa bãmba yɩl tɩ fo tõog n fasem yaa toogo, fo sãn pa kẽ tɩ ritoar n beene yaa toog wʋsgo. Bala yaa yama rãmba wala b nim yetɩ premier de la classe rãmb la b tigim ye. Burkina fãa classe fãa gill b rɩka premier rãmb n le tigime. Yaa tɩla tɩ ned le yɩ premier beene yaa, donc yaa tɩla tɩ ned le yɩ dɛgn yɛɛr beene yaa wa. La dɛgn yɛɛra soab beene wã a yaa premier ne sẽn kelba la muhim yã wã soaba leb le. Donc le tõe n tigma yama rãmb yaa, n le kẽme n le fitre yaa, n le kẽng ulil albaba, yam bɛɛl rãmb mosã bũmb pa gẽdg bãmb ye. Donc bãmb yama sãn tʋʋs bũmba la yella yaa wala sẽn sɩd sɛgr to-to ninga. Donc rẽ kɩtame tɩ rũndã rẽnda leb n le zẽk bilfu, rẽnda le zẽk bilfu, le tũ premier rãmb yaa, le lebg le bao premier rãmb beene yaa. Wala awalo hawaii la bãmba wala. Donc b sẽn tigim b rãmba, b leb n le kẽ beene, le na n le tigim yaa bole yĩng tɩ tʋʋmda zems wa sẽn segda la tao tɩ d nan pa wa beene wakat fãa yella kɛp d yeelame tɩ bõe buudu? Wẽnnaam sã n wa gãneg yelle bɩ yam soab maan sugu tɩ yaa yõod n be be. Yaa bõe tɩ b yet tɩ fajir karemd n tɩ vẽnegdẽ? Yaa bõe tɩ b yet tɩ sãas kãdemd n tɩ vẽnegdẽ? Yaa bõe tɩ b yet tɩ magrib karemd n tɩ vẽnegdẽ? Yaa bõe tɩ b yet tɩ b karem zakã tɩ solgde, laasã tɩ solgde? Fo sõmba me n sok menga n ges wotono. Bala yaa hikma wa, bala Wẽnnaam yeelame tɩ yaa hakim. Wakat fãa rẽnda tõnd tũud Wẽnd ne a yʋya. Yãmb faam nam bɩ rẽnda tõnd tũud Wẽnnaamã ne a yʋya. Bala tõnd na n pa tõog n tũ Wẽnnaam ne, tõnd pa tõe n tũ Wẽnnaam dẽnda tõnd yaa rẽn kɩta wã ne a yʋya. Bala tõnd pa tõe n bãnga ye, rẽndame tɩ yaa yʋya sabab la tõnd na n tõog n bãnga. A menga yeelame t'a yaa hakim ka woto. Hakim me la ned sẽn degd yell zĩigi ka yaare. Donc fo sã n wʋm tɩ Wẽnnaam deglga wotone fãa, modg n paam hikma ning sẽn be a pʋgẽ beene, la paam yõod ning sẽn be a pʋgẽ beene. Rẽlle yãmb na mikame tɩ fajirã karemd n vẽnegdame, tɩ sãas karemd n vẽnegde, tɩ magrib karemd n vẽnegde, tɩ zafar karemd n solgde, tɩ laasar karemd n solgde. Bon, yaa wala yʋnga vẽnegdame tɩ wũntooga yẽ solgde. Mo pa yɛla tõnd dat rũndã we, bala d sãn na n kẽ fɩk wa yɛla mo tõnd yɛla la tõnd n goma limama sẽn karem sʋʋra ninga wã, Suratul Mujadala, bɩ ka woto. Donc Suratul Mujadala wa, tõnd pa rat n na n gom sẽn karema qad sami Allah. Donc tõnd pa rat n na n goma a tafsɩɩra zãnge la wakat fãa tõnd yɩdame tɩ sãn pʋʋsde bɩ fo maag f meng n pʋgd goama, fo maag f meng n pʋgd goama. Bala fo na n mikame tɩ Wẽnnaam wilga sʋʋra kãngã pʋga tɩ groupa yaa yiibu. Fo wa bao yʋʋr n bool f group n yetɩ fo yaa group woto wa. Bõ yẽ nan pa yʋʋr nanane, yẽ nan pa group nanane. Bala groupa Wẽnnaam maaname tɩ yaa yẽ groupu la shaitan groupe, bɩ maana yẽ sodaase la shaitan sodaase. Bɩ bãng tɩ fo sãn pa yãs menga Wẽnnaam groupe wã, bisra le sok n gese fo bee yɛ-yɛ. M togsa yãmb ye fo wã ned pag sã n kẽng rogem bɩ yaa fo pag n kẽng rogem tɩ b sok n ges yaa rogã bõe tɩ fo yetɩ yaa biribl la a rogem be tɩ b tɩ ayo sãn pa fo n nong goama ra saam bɩ bõe a ra na n le yɩ bõe mosã, a ra pa tõe n le yɩ bũmb tõe wa. Fo n soam soke tɩ b yetɩ yaa kõbga yi bal tɛka, bal ninsaal yaa kõbga yi, imma yaa paga, imma yaa rawa, tõnd minimã yaa woto. Donc fo n sok n ges yaa pag la n doga bɩ, bal fo précise me n sok n ges yaa pag la n doga tɩ b yet fo tɩ ayo tɩ fo yetɩ yaa rao bɩ bo yẽ mosã fo ka laafɩ fo, parce que ra tɩ tɩ tʋʋmda pa yãk neng ye. Fo pa paam n kẽ école sõma n karem tɩ bɩ bala sãn bãnda yella ra saam sok vũka ne lek vũka ra saam bɩ bõe wala. Donc b sã n yetɩ hizbullah, Wẽnnaam sã n yetɩ yẽ hizb la wotone, yẽnda groupe la woto, la a yeta sotan groupe la woto. Miname tɩ groupe yaa yiibu. Yãmb n wa n tɩ be dũni wã n pʋt groupe rãmbã to-to ning fãa gilli paka yãmba. Y sã n wa laare na bãng tɩ groupe a tãabo pa a naase pa yãmb yʋyame, y na n bãngame tɩ pa yãmb yʋya ye. Yaa Wẽnnaam n pʋd yʋʋra tʋ-tɩ ninga wã laare yaa be tɩ Wẽnnaam hizb la woto, shayatin dãmbã me hizb la woto saam intaha al-amr. Wẽnnaam hizbã kẽngda arzẽn wã tɩ shetan hizbã kẽngd bugmã pa yegd wotone. Bõ dõmb wã fo sãn pa yãs menga ka bɩ bãng tɩ f bee ka da le sok n gesɛ bãng tɩ f bee ka. Bõ fo sãn yãs menga shetan hizbẽ wã me yaa bɩ bãng tɩ fo le ka be ka yɛse. Y fasma moorã sõma wala fo sã n wa yãs menga bon la wakat kãngã fo yãmb sokda maam n gese, amma yãmb sok nebã ge la maana fo na n maana wãn n bãngde bala Wẽnnaam yella sẽn Qur'ana sẽn dɛga yaa a tara a jiib wʋsgo pa tõe n gom tɩ ned le sok yẽ. Wallahi, Wẽnnaam pa bʋʋd tɩ ned le sok yãmb soab le soke, amma gom-gom tɩ yãmb soab le soke, parce que kell dẽn wa ne a detay wa gilli fãa gilli kɛm tɩ d wa ne a detay wa tɩ yãmb soab pa le tar ma gɛɛl n tõe n yetɩ woto n kell yɛse. Intaha al-amr bal yaa goam sẽn yɩɩd sẽn bidi bale fo na n mikame tɩ ba buudã soitan groupe wã fa ansahum zikrallah bala soitan yĩmsb la ne Wẽnnaamã tẽegre tɩ moa wã a sẽn yĩmsb Wẽnnaamã tẽegra yeelame tɩ paas sɩ woto bɩ est ce bãmba rãmbã paas sɩ bɩ a b tẽegda bõe mosã dũni wã mosã la b tẽegda beoogd na n maana wãn daaga yelle d na n tɩ raa wãna d na n kẽnga yɛ d na n paama fu-boogo na n nood boogo. Donc fa ansahum zikr dẽn Wẽnnaam yʋʋra a yĩmsa Wẽnnaam a wĩ yĩmsb la ne Wẽnnaam b sogla mosã wa yaa dũni wã mosã la a tẽegd mosã parcelle la d pa na n tɩ yã meera d n tɩ yã meera d pa n maan woto wã tãn-koɛɛmã dẽnda bõnda. Donc mosã wã yella saame bon mosã wã yãmb me n gete n bao fo pourcentage ne dũni wã tẽegrã ne fo pourcentage ne Rahman naabã tẽegrã n wa n tɩ wila soab bɩ bãng tɩ fo be groupe n ka ned pa bʋʋd fo mosã ye ned pa bʋʋd fo ye fo n na n ges la a maan sẽn taba yẽ pa tar daare bãmb meng pʋd n dag n pa tar dũni wã pa pak bãmb ye, parce que baa bãmb sã n wa bãmb bao kordg pʋga bãmb wat ne bala yaa tɩ la tɩ b yelg fũugu a sã n na n yelg fũuga tɩ pʋta Wẽnnaam yʋʋrã a sã n na n bao baooda la ne halale a sãn na n sẽ sẽ tɩ la Wẽnnaam yĩnga a sãn na n yelga yelgd la Wẽnnaam yĩnga. Donc yẽ neng wã yẽ yaa la gill fãa saam yẽ pa tar daare zikre kell yaa kaami la sẽn yaa tõndã rãmbã mosã wã a sã n na n sẽ getame est ce que yẽ wã a ne moaada yaa ne dũni wã rãmba a yaa sõma bɩ bala Wẽnnaam yel ka be yẽ sẽebã pʋgẽ ajay n dig tɛɛr nengẽ n gom tɩ Wẽnd yelle a ka gom Wẽnnaam yel ka be yẽ sẽebã pʋgẽ Wẽnnaam yel pa be yẽ yũugã pʋgẽ Wẽnnaam yel pa be yẽ gãagã pʋgẽ abada a zõmbã pʋgã Wẽnnaam yel ka be be. Donc Wẽnnaam ne yẽ vɩɩmã yaa wa kugr me sẽn be bɛngẽ moora tɩ kugr soonda bɛng n paam kaam la n pa kugrã la a ra tɩ ning kaam ye bala neda kell n yikame n wa raaga n wa kell n sãag sãn pa pʋʋs yaa yelle t'a kell n wa ne a teeda wa yaa Wẽnnaam taoora bala pa sẽ Wẽnnaam yĩnge. Bon, yãmb n na n ges menga n bʋ wala la Wẽnnaam yaool n tɩ pag mosã n yet tɩ bõe buudu ala inna hizba shaitan humul khasirun. Wẽnd pagame yetɩ yaa bõn-dãmba pa sok n gese est ce que Europe nanamsã pa be beene neb n tar saad dãmb la bõmb dãmb wotone wã est ce que bãmb be beene wã est ce que Amérique nanamsã pa be be Wẽnd pa sok yẽ a yeelame tɩ fo sẽn be hizbã pʋgẽ bala yaa bõn-dãmba rad bɩ me n kẽng sẽn na n me to-to ninga développe menga sẽn dat n développe to-to ninga fãa e développement meng na n kõ la bõne yãmb sẽn développe développement ninga fo sẽn développe yẽ na n lebg n kõ bõna n paase pa bũmb tɩ yẽ na n lebg n kõ bõna dũni kãngã ne laasd fãa gilla kɛs bõna me pa yetɩ pa na n yetɩ na n yɩ bũmb to de na n pa yetɩ yaa laasda dũni kãngã menga bõna na n deng n yɩ vẽenega ne yalem neng wa kor n kõ tɩ yam soaba ye rũndum fãa dat neb yam neb vɩɩm sẽn sãam bɩ kẽng tɩ ministre n développe d fãa dat neb vɩɩm me sẽn noom bɩ kẽng nem boond b rãmb tɩ kolonda weoog neb ninsb sẽn pa paam b fãa dat vɩ noog bɩ f le kẽng bãmb neng yaa yãmb neb ninsb sẽn zĩ yetɩ développame tɩ kafe la yʋʋr yibe wa yãmb yɛl ninsb yãmb sẽn yũud ne kafe wa wẽnde n tar wãm yẽ yãmb meng miire yãmb meng sẽn zĩ wã yãmb mengã miire sẽn zĩa ne yã vɩʋʋg soab ka be beene weoogã zãnga tɩ yɛla gill yaool n tigim sãn baad zẽn fut be be nooda be be a rɩɩme tɩ poaas wã bũmb ket beene ay laga rɛga la sa yaa yẽ yõgendg ka ye pʋgẽ wã yaa yelle bo soke mengã ge ya bõe la woto. Pĩnda rɩɩb sã n dagenda tuglgi ned sũur noomem tɩ wã ta wa rɛg fo taoorã tɩ yaa yelle, wa rɩ tɩ ning f pʋgẽ wã tɩ ket yaa yelle. Wẽna kõt yam sõng wala. Donc tɩ Wẽnnaam yaool yetɩ: ala inna hizballahi humul muflihun. Wala yẽnda yẽ groupe nengẽ, bãmb yaa tɩlgdba. La mosã wã yẽ groupe me leb n le togsame yaa: la tajidu qauman yu'minuna billah. Wẽn yetɩ fo pa mikd ya pa yetɩ ges sagla wã menga wakatg ninga Qur'ana yaa ne kẽndra reglg la a danger wã meng gomda danger wã yaa ne kẽndra wilgdame tɩ pa tar daar ned yẽ wã ne liimã sẽn na n yek taab ye, sẽn na n wa ne a soaba so-kãn ka be. Fo pa mikd ned sẽn kõ sɩd ne Wẽnnaamã t'a sɩd kũunã sɩd yaa hakɩka, t'a leb n le wẽnemsd n baood nonglem, amma baood lalgo ne ned sẽn yaa bɛ ne Wẽnnaam la a tẽn tʋʋma ye. So-kãn ka be beni.